Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida wa kafa billahi nasira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bittaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna syaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa. Sadaqallahul azim. Syukur alhamdulillah kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas rahmat dan karunia yang diberikan kepada kita, bisa berkumpul kita di masjid yang sangat mulia ini untuk menunaikan ibadah solat Jumat berjamaah. Mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam tidak lupa kita sampaikan ke ruh junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Mudah-mudahan kita mendapat syafaat di yaumil mahsyar. Amin Allahumma amin. Melalui mimbar yang mulia ini khatib berwasiat, baik untuk diri saya sendiri dan untuk kita semua, marilah kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan apa yang diperintahkan Allah dan menjauhi apa yang dilarangnya. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati Allah, judul khutbah kita hari ini 15 yang menjadi musuh iblis dan 10 yang menjadi kawan iblis dari kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam Al-Qur'an Allah berfirman, "Innasyaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa." Sesungguhnya setan bagimu adalah musuh, maka perlakukanlah setan itu sebagai musuh. Surah Fatir ayat 6. Dalam satu riwayat yang ditulis di dalam kitab Tanbihul Ghafilin yang disusun oleh Al-Imam Abu Lais As-Samarqandi, diriwayatkan satu kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh iblis. Kemudian Rasulullah bertanya, "Man anta?" Siapa engkau? Ana iblis. Saya iblis. Faqala limadza ji'ta? Kemudian Nabi bertanya, kenapa engkau datang kepadaku? Qala innallaha amaroni an atika wa ujibaka ala kulli ma tas'aluni. Sesungguhnya Allah memerintahkanku untuk mendatangimu ya Muhammad dan menjawab apa saja yang kau tanyakan kepadaku. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Ya mal'un, wahai yang dilaknat, kam a'da'uka min ummati? Berapakah musuh-musuhmu dari kalangan umatku?" Qala khamsata asyara. Iblis menjawab, ada 15. Yang menjadi musuhku 15 ya Muhammad. Maksud musuh di sini, musuh iblis di dunia, musuh iblis di akhirat.
Kalau iblis kelak di akhirat dimasukkan ke dalam neraka, musuh iblis ini dimasukkan ke dalam surga. Awwaluhum, yang paling utama musuhku, kata iblis, anta, engkau ya Muhammad. Nabi Muhammad musuh yang paling utama. Wasani, yang kedua, imamun adil, pemimpin yang adil. Wasalis, yang ketiga, ghinan mutawadi, yang menjadi musuh iblis, orang kaya yang rendah hati. Dia kaya, banyak harta, tapi rendah hatinya, tidak semena-mena, tidak sepele sama orang. Warobi, yang keempat, tajirun sodik, pedagang yang jujur, musuh iblis. Pebisnis yang jujur, pengusaha yang jujur. Wal khamis, yang kelima, alimun mutakhashi, orang alim yang khusyuk, orang alim yang tenang, tidak tamak kepada dunia. Wasadis, yang keenam, mukminun nasihun, orang mukmin yang suka memberi nasihat. Walaupun orang tak suka sama dia, tapi tetap diberi orang nasihat. Wasabi, yang ketujuh, mukminun rahimul qalbi, orang mukmin yang lembut hatinya. Ada mukmin keras hatinya, tapi yang menjadi musuh iblis orang yang lembut hatinya. Wasamin, yang kedelapan, taibun sabitun alat taubati, yang menjadi musuh iblis orang yang bertaubat dan istiqomah dalam taubat. Watasi, yang kesembilan, mutawarri'un anil harumi, orang yang warak dari perkara yang haram. Warak dia, jangankan yang haram, yang subhat pun tak mau dia. Wal ashir, yang kesepuluh, mukminun yadimu alat toharoti, yang menjadi musuh iblis orang mukmin yang senantiasa berwuduk. Batal wuduknya, wuduk lagi dia, senantiasa dalam keadaan berwuduk. Tidak suka iblis sama orang seperti itu. Wal hadi asyarah, yang ke-11, mukminun katsirus shadaqah, orang mukmin yang banyak sedekah. Wasani asyara, yang ke-12, mukminun hasanul khuluqi ma'an nasi, orang mukmin yang bagus akhlaknya kepada manusia. Bukan hanya bagus kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi bagus akhlak kepada manusia. Wasalis asyara, yang ke-13, mukminun yanfa'un nas, orang mukmin yang paling banyak manfaat untuk manusia. Warobi asyara, yang ke-14, hamilul Quran yadimu ala tilawati, orang yang selalu membawa Al-Quran dan senantiasa membacanya. Wal khamis asyara, yang ke-15 yang menjadi musuh iblis, qaimun bil laili wan nasu niyamun, orang yang bangun di tengah malam melaksanakan solat ketika manusia dalam keadaan tidur. Inilah 15 yang menjadi musuh iblis laknatullah. Tsumma qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, wa marrufaqauka min ummati, siapa pula sahabat-sahabatmu, kawan-kawanmu di kalangan umatku? Qala asyaratun, iblis menjawab, ada 10 yang menjadi kawanku. Awwaluhum, yang paling pertama, sultanun jair, pemimpin yang pembohong, pendusta kepada rakyat. Itu adalah kawan iblis paling utama.
CS. Pemimpin ini makannya ditanggung rakyat, rumahnya ditanggung rakyat, kendaraannya ditanggung rakyat, kesejahteraannya ditanggung rakyat, kemakmurannya ditanggung rakyat. Tak masalah bagi rakyat, tapi jangan rakyat dizalimi dan didustai. Rakyat makan cari sendiri, kehidupan keluarga cari sendiri, rumah cari sendiri, kendaraan cari sendiri, kesejahteraan cari sendiri. Maka kalau seorang pemimpin zalim, pendusta kepada rakyatnya, dia adalah kawan akrab iblis di dalam neraka jahanam. Wasani, yang kedua yang menjadi kawan iblis, ghinan mutakabbir, orang kaya yang angkuh. Wasalis, yang ketiga, tajirun khoin, pedagang yang curang, pebisnis yang curang, pengusaha yang curang. Warrobi, yang keempat, syaribul khumur, peminum khamar. Wal khamis al-qattat, yang kelima kata iblis yang menjadi kawanku, penebar fitnah. Kalau ada orang direndahkan, dihinakan, puas hatinya. Wasadis, yang keenam, sahibuz zina, pelaku zina. Wasabi, yang ketujuh, akilu malil yatim, yang menjadi kawan iblis, pemakan harta anak yatim. Anak yatim kurus, tidak berdaya, pengurus anak yatim dalam keadaan makmur dan sejahtera. Wasamin, yang kedelapan, al-mutahawinu bis shalah, orang yang melalai-lalaikan solat. Wattasi ma'i'uz zakah, orang yang tidak mau menunaikan zakat. Wal ashir, yang ke-10 kata iblis yang menjadi sahabatnya, alladzi yutilul amala, orang yang panjang angan-angan, hidup dalam keadaan malas tapi terlalu panjang angan-angan, sehingga kita dinasihati. Di dalam Al-Quran Allah berfirman, wala tad'u yadaka maghlulatan ila unukika, jangan engkau letakkan tanganmu terbelenggu di lehermu. Wala tabsutha kullal basti, jangan pula terlalu mengulurkannya. Fataquda malumam mahsura, kalau itu engkau lakukan, engkau akan menjadi orang yang hina lagi menyesal. Ada 3 yang dilarang kita dalam ayat itu. Yang pertama, kita dilarang hidup malas. Yang kedua, dilarang kita meminta-minta. Yang ketiga, kita dilarang hidup boros. Kalau kita malas, suka meminta-minta, hidup boros, fataquda malumam mahsura, kita akan menjadi orang yang hina lagi menyesal, kata Allah Subhanahu wa taala. Fahaulai ashabi, itulah sahabat-sahabatku, wa ikhwani, dan saudara-saudaraku, kata iblis laknatullah. Inilah hadis yang agak lumayan panjang yang menjadi iktibar untuk kita. Siapa-siapa yang menjadi musuh dan siapa-siapa yang menjadi kawan iblis di kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan bermanfaat. Barakallahu li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, faya fauzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi amarna bil ittihadi wal i'tisami bihablillahil matin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah,
إياه نعبد وإياه نستعين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله ما استطعتم وسارعوا إلى مغفرة رب العالمين واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بكرسه فقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يؤتيكم ولذكر الله أكبر